Welcome to another learning video by Verb German, the network for learning the German language. Today we're going to learn how to conjugate the German verb baden. Watch and listen to the forms carefully. Let's start with the stem forms. Badet, badete, hat gebadet. Now let's move on to the tenses. First, we'll take a look at the present tense. Ich bade. Du badest. Er badet. Wir baden. Ihr badet. Sie baden. Next up is the preterite. Ich badete. Du badetest. Er badete. Wir badeten. Ihr badetet. Sie badeten. Let's continue with the present perfect. Ich habe gebadet. Du hast gebadet. Er hat gebadet. Wir haben gebadet. Ihr habt gebadet. Sie haben gebadet. Next up is the subjunctive one. Ich bade. Du badest. Er bade. Wir baden. Ihr badet. Sie baden. Now we move on to the subjunctive two. Ich badete. Du badetest. Er badete. Wir badeten. Ihr badetet. Sie badeten. And finally, we'll cover the imperative. Bade du. Baden wir. Badet ihr. Baden Sie. That was our today's learning video about the verb baden. We hope you enjoyed our video. If you want more videos, just subscribe to our channel. Also, check out our websites verbformen.com, worder.com, sprauher.de and satsap.com. Take care and see you in the next video, your team from Verb.